Kami bising basang rogo simiya Bubagrakhor agulini kwbangma thangphai khlaima lama hamya wngbaijak. Smart City scheme ni bisingtwi lama tei drain swnammungni samung tangjagwi tongo, yang samung paiya wngwi tongkosong tongnai lukurok kwlaikha jwngjalo salbrum thangphai khlaitani. Osani swkang o samung paiya hinkhe tongkosong tongnai lukurok teibo jwngjalo kwlainai. Obo haino koktwma kasui phaikha. Jail road gana thanglaiso khlaima lama tei thanglaiso khlaitani lukurok jwngjalo kwlaijak. Baksa baksa thairogo kotor kotor kuthuk hakor hai wngkha, baksa ba lama bai kwlaijak, baksa ba twi hamyarok kwchaui tongbaikha. Lukurokni kok silchamung, o amchaio lamani samung tangjagwi tongo, kahamni kok tei drain bo tangjagwi tongmani bo abo bo lukurokni kokno uansugwino tangjagwi tongo. Phiyaba tongkosong tongnai lukurok o lamani samung paiyasak jwngjalo kwlailaijak thangphai khlaithani salbrum. Baksa baksa thaio kotor deramung derathani bo yakak baikha, kotor deramung patithani bo yakak baikha. Malkhung chaloknairok sakha, jail road ni phaisingtwi malkhung thangphai khlaithani bo belai khe jwngjal nuknani nango. Kotor chikon auto chaloknairok belai kheno jwngjal nuknani nango, abo karwibo bike tei scooty chaloknairok hinkhe jephru phano kotor deramung derai mano. Kotor deramung derai mano siditwi bo thangphai khlaina nangwi tongo samungni bagwi malkhung chaloknairok. Haini bagwi je mansak dati dotro haste haphangni phaisingtwi lama swnamung, drain swnamungni samung pairinani bagwi koktwma thumnairokni bwskango sakha. এটা কমও। আচ্ছা। চলাফেরা তো এমনি অসুবিধা তো হয়। এটা চলতে হইবে মনে হয়। তো 6 মাস ধরেই মানে একই, মাঝখানটার মধ্যে জল জমে আছে, দুদিকে কাদা, হ্যাঁ, এটা জনসাধারণের খুব অসুবিধা হচ্ছে। এই জায়গাগুলো একটু সরকার যদি বিবেচনা করে, পুজোর আগে মানুষ একটু ভালোভাবে চলাফেরা করে পুজোটা উপভোগ করতে পারে। অ্যাকচুয়ালি এখানে প্রত্যেকটা সমস্তটা একসঙ্গে কাজ ধরেছে, একটা কাজকে কমপ্লিট করে আরেকটা রাস্তায় যাবে, এই প্রসিডিউরটা আমার মতে, আমার ব্যক্তিগত মতামতে এটা ঠিক হচ্ছে না। হ্যাঁ, এটা অ্যাকচুয়ালি একটা রাস্তা কমপ্লিট করে আরেকটা রাস্তা যাওয়া উচিত ছিল, তাহলে মানে মানুষের এটা এতটা দুর্ভোগ হতো না। এটা ওল্ড সেন্ট্রাল জেলের পূর্ব দিক। প্রচণ্ড অসুবিধা হচ্ছে, হ্যাঁ, অনেকে মানে বাড়ি থেকে বেরোতে পারছে না, এরকম কন্ডিশন। হ্যাঁ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার 14ই থেকে 28শে সেপ্টেম্বর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 475 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 50% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরি এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা লাকি ড্রতে জিতে নিতে পারেন দুটি royal Enfield Hunter bike. 100% exchange value পেয়ে যাবেন পুরনো সোনার গয়নায়। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। এই শারদীয়ায় সোনালি আনন্দে মেতে উঠুক আপনার উৎসব। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা।